Toe faatalofa atu ma ofo alofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi. Ioe, moni au po o le pese, e o au o le Samoa, ioe, e ui lava i le lanu o lota pau tulou e paepae ma. Ioe, pei au se afakasi pe au savali i le shopping centre, ioe, sese mai lava le toatele faapea o au se afakasi. Ae o au lava o le Samoa moni, faatalofa ma ofo alofa atu ai. Ia, Asiata ma le tatou polokalame o le Tautai Ae i le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV po o le Moana TV, tuuina sao atu i Manukau i Aukilani, Niu Sila nei. Ina ua 10 minute ua tea ai nei le itula e 5 ia matou, ia, i si o matou atunuu o lo o lutia i Puava e pei o le tala i le Alataua, ia, i tugā ma ogaoga o le faamai o lo o pepesi nei. Ae ui i lea, ia, o lo o mapu lava i Fagalele, aua le alofa taitaitama o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, lea foi ua mafai ona toe taitaiina mai lou soifua laulelei, ia, ua mafai ai foi ona e fiafia e talia la matou auaunaga i lou maota, o lou laoa, i lau screen, ioe, i lau telefoni, po o fea lava, po o le a lava le auala o lo o e faaaogaina e te maimoa ma e mafuta mai ai i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa, ofo alofa ma faafeiloai atu Asiata ma le polokalame o le tautai ae ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Ioe, oe lea e te mafuta mai, lea e te silasila mai, lea ou te talanoa sao atu lava. Faafetai tele, ia, le mafuta mai foi, faafetai mo le shareina o tatou polokalame, ia le gata foi lea, ia, o lau love, mumu ma lau like lanu a Moana, ioe. Faatalofa, malo afua. Ai la ua maua le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, o lea ua tatou soosootuli e pei o le fono faanafanua. Ia, o lea foi ua tatou feiloai i le ava tuli ma le ava fatafata e pei o le tala ia Saoluaga i le agalelei taitaitama o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. E ui lava e le o mafai ona ou vaai atu ma iloa atu ou foliga lalelei, ae i ai lou talitonuga maumaututu o lo o ava tutusa taua i manuia o le Atua, ia aemaise foi o lou soifua laulelei. A faapea o lea e te maua mai le tatou polokalame a ua e faasifo ma e toe folau i le ala, ua tuumuli ua maea tiute ma galuega, aua o lea ua tatou taimi faatasi ma Samoa, toe faatalofa malo le galulue, e le faigofie, ioe. Aua e te faalogologotiga, oe le tamā, oe le tinā, oe le tamaitai, le tama ma le teine, o lo o e saili manuia, O le a lava le ituaiga galuega o lo o e faia, galuega ofisa, galuega palapala vaeane le faafofoga, galuega foi lele e faatoa e toe oo lava i totonu o se fale ina ua e taunuu i lou maota ae amata i le taeao o e i fafo. Ia, o le a lava, luga o le vasa, ioe, uta i le maumaga, ioe, o a lava tulaga o lo o e galue ai, faamalo atu, tautai ae Asiata ma le polokalame ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Ia, a fiafia foi le loto ma le agaga e toe faatalofa ma toe ofo alofa atu ia te oe, ia aemaise lau faasausauga Samoa i lenei foi aso tofi, aso 21 o le masina o Oketopa 2021. Se taimi tatou oo foi lele i tulaga o tatou cases i le aso lenei, ia ma tatou talatalanoa. Peitai, ou te manumanu lava i le taimi o au foi ma lau ma le tatou tautai ae ma le fai polokalame, e pale mai loa le tatou Malo, ia, e tatou te le faatali lava ia Pai ma Lafai. E i ai le talitonuga o lea ua pale mai, aua o le aso Tofi, ia, o le aso lava lea ma lau Malo le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, ae le gata foi i lea, o le auaunaga tinei mu. Ioe, o lea ua i ai ma le auaunaga tinei mu, leoleo ma falepuipui a si o tatou atunuu i Samoa, ia pe faaupu ia faapea, o le Matagaluega o le Saogalemu ma le Malupuipuia o si o tatou atunuu i Samoa, le Afioga ia Faualo Lefau Harry Schuster, lea ua pale mai luga o le tautai ae, ia ma ou te manatu, ia o le a tautino le solo a le tamaloa ma faafeiloai ia le Afioga i le Minisita lea ua pale mai luga o le polokalame a le Tautai Ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi. Talofa, talofa, talofa lava lau Afioga i le Minisita, lau Afioga Faualo Lefau Harry Schuster i luga o le Tautai Ae. Talofa lau fetalaiga Asiata, malo le lagi e mama le soifua maua i lenei aso, lenei taimi o le aso. Ia, faapea foi faatalofa atu i le paia lasilasi i le mamalu i tupu ma ee o Samoa o lo o maimoa ma faafogafoga foi i le lau polokalame matagofie. E aoga tele lau polokalame i le tauina atu foi i le tatou atunuu mea o lo o tupu i si tatou atunuu nei i Samoa. Malo le tautua. Ia, ta te taufai faamalo i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, o lea ou te vaavaai atu se e momoli mai lava e lau ataata ma si ou laufofoga fiafia lau Afioga i le Minisita, pei e tau vavala mai ai e manuia lenei aso ma ona piuga. E a mai lenei aso lau Afioga? O lo o tatou a ala mai le taeao a i ai se faafitauli e tatau ona fofo ia taumafai i ai. A uma ae le aso e le o maua le fofo, ia aua le, aua le faanoanoa pe faauu, e aumai foi e le Atua le isi taimi e toe mafaufau ai. Ia ae na matagofie lenei aso. Ua fiafia atu amata ona omai timuga foi e tau e tatou timuga o le palolo. Sa i ai lava le popolega o le la o le muga la lea e i ai, ia ua matua mago uma le vao i nei, aemaise i nei totonu o le taulaga i Apia ma le faasolo atu lea i le itulagi lea e faasolo atu i le itulagi Tuamasaga e alu atu agai i Aana. Sa i ai la le popolega lea faapea te i ua le taunuu mai tatou timuga ia o le palolo, ia ona le maua lea o se palolo. Ia a o lea ua fiafia ua vaai atu ua amata ona pau mai uaga o le palolo. E le tauilo o lena ua matuai tulimatai e lau Afioga, ia aemaise foi o si o tatou atunuu. Ia, aua leaga o le i'a e le faapea e aso uma ma masina uma e sau, e tai faatasi pe tai faalua foi. Ia, ae ona o le ua e taua aemaise foi o le tulaga i le gatai fale, e i ai ni tulaga foi lele e ono stand by ai ia malu o le Malo i tulaga aua e i ai lava mea e ono tutupu foi i taga palolo i uma ae foi ua tafea se loomatua po o se tamaitiiti lau Afioga. Ia o le o le tala lelei na i lenei vaitau, sui mai foi taimi o tatou laiti tatou pei e faatuaa gaioi lava ia leoleo ma tineimu foi lea i taimi e tupu foi se faalavelave. Ia ua tele le suiga o le olaga i le tatou atunuu i lenei taimi. O le ofisa lea a tatou i le ofisa o tineimu ma fesoasoani muamua, ia e 24 le latou auaunaga i le tulaga lea, po o fea e tupu mai se faalavelave, se se tafeaga, po o le a lava le faalavelave e tupu mai, e faatino lava le latou tiute lea i le mea o lo o i ai nei. Ia e faapena foi la fesoasoani foi i ai leoleo, aua e i ai foi le la ua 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 tuufaatasi foi le auaunaga ia i tulaga ia o le laveai ma le ma le ma le ma le ma le sefe mai o tatou tagata i tulaga foi o faafuasei, faalavelave faafuasei, po o se mea oso faafuasei. Malo faafetai, faafetai foi i lau Afioga i le Minisita. Ia, e moni faatoa amata ape foe o le faigamalo fou, ia, a ua matauina lava foi, ia, o taimi nei e leai se mea o toe lilo i upega tafailagi. Ia, a molimauina foi ma matau atu i le auaunaga a le Matagaluega, Ia, ua le ole lea e pei o tala i poula, malo lava foi le faatautaiga i lau Afioga. Ia, e manatu, ia, a e le i fai atu foi ni nai fesili ma ni nai motugaafa o lenei aso i le ta polokalame, ia, ou te fia faailoa atu o lo o manuia foi ia le toatele o matou i nei i Niu Sila, ia, aemaise lava i Aukilani. E ui lava o lo o lutia pea matou i Puava i tulaga o le faamai, ia, o le tele lava o le le usitatai ma le ta ma le feoai ae le i faia ni tui. Ioe. Ia, ae le o i ai se talavale foi lele po o se tala faanoanoa i lenei taimi. Ia, ae o le fautuaga masani lava foi o lo o tuu i le mamalu lautele o le atunuu, ia, ina ia tautuaga e fai o latou tui puipui, ia, aua le tulaga o le faamai ma le puipuiga ua matou fia o atu. Ioe, ua fia tatala mai ia femalagaaiga, ia, a ua faafaigata, o lea e i luga a matou numera. Ui o lea, viia le Atua ua mafai ona tatou toe fetapai. Ia, ona ou faamalulu i le mamalu lautele o le atunuu i le ta polokalame o le vaiaso na tea nei. Ia, na ou fai atu leaga tailo i le pisi lea e pisi ai Jacinta ia matou pe tutusa ma le pisi o lau susuga aemaise o le Matagaluega. Ia, ae le e uma ai le faiaso o le Atua, lea ua tatou i luma fesilafai. O le matau atu. Faamalulu atu foi Asiata i le tatou aumai mua i le ona ua tuai ona ou logo atu ua ua umi atu le taimi e alu i le fono na ua oo atu ai, ua misi ai le ta polokalame. Ae faamalulu atu ai i le mamalu o le atunuu sa faatalitali foi i le ta polokalame. O le a taumafai lava e mo ia maua se tulaga foi lea ia maua le ta avanoa. Ia, e le afaina, e foi o au ia na ona ou fai lava o le tala foi lele o le po lava le fala, ia, ma aula le iula e tapuaia ou faiva, ia, ae faafetai o le mea sili lava ma taua, ia, o lea ua toe maua mai sou avanoa i luga o le ta faatalanoaga i lenei afiafi o le Aso Tofi. Ia, o le a tomua atu se faafesili lau Afioga i le Minisita o le Auaunaga o Leoleo ma Falepuipui ae faapea foi o le Tinei Mu. O lea e matau atu i le faagasologa o faamasinoga ia e faagasolo nei, ia, e le gata o le itu o le faigamalo, ia, a o le itu foi lea i faamasinoga o le Contempt of Court. Lea ua toe tolopoina mo le masina fou. O lau faafesili e ala atu i lau Afioga faamolemole, ia ua tele upu ma tala o lo o faia nei nei ituaiga vaega faapenei. Ae a faapea e tatafa mai e faamaonia, o le a se ituaiga faasalaga foi lele e ono tilotilo i ai ia le atunuu pe a faamaonia ia i se tasi foi se moliaga pe lua pe tolu pe fa, ae e ono lusi ai le tulaga foi lele o tulaga lea ua i ai ia nisi o i latou i totonu o le Palemene? Faafetai Asiata mo le fesili manino. O le faasalaga o le amuamu foi lea i le faamasinoga, le contempt of court, o le sala la e i ai nei i le taimi lenei e toe mafai ona e sala faafalepuipui i le 3 masina, po o le totogi o se sala e le silia atu i le 10 mea lea e tau i le Tulafono penalty unit. Ia o le 10 penalty units a tasi e foi e $100. Ia o le mea la e tusa e mafai ona e sala tupe e le sili atu i le $1,000 pe a faamaonia le solitulafono. Ae a faapea foi lea i le tasi lena o se moliaga, ae a faapea e tele ni moli, se po o le faataitaiga la pei ona e saunoa e 4 pe 5 ni moliaga. E i ai la le tulaga foi lea faamasinoga e tilotilo atu ua fai ma amio le tulaga lea e avatu na moliaga ia. E mafai la le faamasinoga ona tilotilo faapea ua 3 moliaga, 4 moliaga faapea, ae e tatau la ona tilotilo i le sala faafalepuipui ona o lea e foliga mai o le tu ma le aga lea e fai atu e le tagata lea, ona matua le faaaloalo ma faaaloalogia ia le faaiuga a le Tulafono faapea foi le faamasinoga. Ia o se tulaga ogaoga lea i le Tulafono i le tilotilo lea a au ia faaloia i ai, e matuia, e moni e laitiiti le sala lea e tau mai, ae matuia le moliaga lea o le amuamu foi lea i le ma le faaaloalogia ia faaiuga a le faamasinoga. Malo faafetai. Lona uiga la e atagia mai a faapea e ioeina ma faamaoniaga ia tulaga o moliaga o lo o i ai, e tilotilo i le sala tupe, ia ae a faapea ua le tasi le lua ua tele atu ua sili atu, o lona uiga e fua lava i le faatofalaiga, ae i tua atu o nei mea e i ai lava le falepuipui e faamalumalu mai ai. O le saoga lea lau Afioga? E i ai lava le sala faafalepuipui lea e 3 masina. Ia ae le gata i lea, ia e le, o lea tatou te talanoa i tagata taualoa. Malie. O le faamau o se ituaiga solitulafono faapea i lou igoa, e le o se mea, e le o se mea foi lea e te mitamita ai. Aua e leai se isi o tatou e tatou te mananao uma e oo i le tuugamau ua mamaa le suafa i moliaga. A o moliaga ia, e moni lava lea laitiiti sala faapuipui lea e sau ai, ae ogaoga. ona o se solitulafono matuia, o le solitulafono foi lea o lou amuamu le amanaia ia se tasi o totino o le tatou Malo, o le matua taua ia le faamasinoga. Malo faafetai. Manatu la lea ua manino le vailiu lea, ia aua foi le toatele o le aufaitofa aemaise foi o i latou. Lona uiga o le a taoto lava foi ia i aao i latou e tau e latou te lipoiga ia upu o le faamasinoga ma faaiuga o le a i ai. Lau Afioga i le Minisita, o lea foi na ripotia mai ai i le nusipepa a outou le Observer ma nisi o tala mai ia Samoa ia te outou, le tulaga faamalolo le tumau ai o se tasi o sinia o le malu o le Malo o le Matagaluega, pe sa avea foi lele ma prosecutor foi lea a leoleo, ona o ni tulaga i lona... O lea ou te taumafai e faa-Samoa le upu lea o le tamper ina o faamaumauga, pe o se taumafai foi lele e taalo faimamago ia i tulaga ua le ave sao le tulaga sa i ai ia le mea na soli e le tagata le Tulafono, a ua taumafai e tau faaitiitia ona o se tulaga o se fesootaiga pe tau i ai. E mafai ona e faalautele a o le a foi se tulaga ua i ai le vaega lea? Faafetai Asiata, o tusa o le moliaga lea e faasaga i i o le tulaga foi lea o le tusiseseina o le faamaumauga, o le solitulafono lea ma faamaumauga foi lea agai i le moliaga lea na fai i le tagata lea ma mafuaaga na molia ai. Ma o le tulaga masani lava lea e uia, a i ai lava se alii po o se tamaitai leoleo foi lea e tuuaia i le faatinoina o se solitulafono, ia, e tagai le Matagaluega i le tulaga lea e tilotilo foi lea i se faamalolo le tumau ae fai le suesuega a le Matagaluega. Ia, a faapea i suesuega a le Matagaluega e tulai mai se tulaga e tatau ona i ai ni moliaga foi lea i totonu o le Matagaluega, ia ona faatino lava lea e le Matagaluega le tulaga lea. Ma o le tulaga lena lea e i ai i le taimi nei o la e faatino lava e le Matagaluega o latou tiute masani, o le fai o le suesuega e uiga i le tuuaiga o lo o i ai i se tasi foi o alii leoleo sa galue i le tulaga lea i le faatinoina o moliaga i o i le Faamasinoga. O le a se lagona o lau Afioga lava ia faa-Minisita? Ia, aua ou te iloa pei e faaupu foi lele pe toeitiiti lava i sona faatusatusa pei o lau o i lalo i lau i lau i lou faamalumaluga ma tulaga faapena. O le a sou lagona faale-Minisita lava ia ae faapea e faatupulaia tele le ituaiga tulaga lea i e o lo o tuu i ai le faatuatuaga a lau Afioga aemaise foi o le Matagaluega ma le mamalu o le atunuu, ia, mo le fair treatment foi lele i le, ma le, ma le va ma tagata? Faamolemole lau Afioga. Asiata e, o lou faalogo o le e faanoanoa, ou te popole, ona o le tulaga lea e le tatau ona fesiligia ia le faamaoni o alii ma tamaitai leoleo, ona o matou e alu atu ai le faataitaiga lelei i le tausisi ma tausi le Tulafono. A faapea la e maua mai ituaiga moliaga ia mai totonu o le Matagaluega, o le popolega, ona ua le malu la ma le tutusa ia le tulaga i le faatinoina o tiute i le auaunaga, ia tutusa le tulaga foi lea i le faatinoina o le galuega mo tagata uma ua molia. E le tatau ona ese le mea e fai e le isi tagata, ese le mea e fai. Ae o le mea e tatau ona savali ai, savali i le Tulafono ma ia faia ia le moliaga ma suesuega ma mea uma i ala o le amiotonu. A faapea la e molia mai alii ma tamaitai leoleo i ituaiga moliaga ia, e oso ai foi le masalosalo o tatou i le atunuu, pe o i le faamaoni o lo o i ai i alii ma tamaitai o le Malo. Ia, pei o le faanoanoaga lea pe a tulai mai tulaga faapea. Malo faafetai i lau Afioga. Lau mei mai i le, e i ai se vaega na lipotia mai foi i le vaiaso lenei, ia e tupu mai i ina ae tau fai, ae tau faanoanoa ai ma tau feita atu ai matou upu tuusao lava foi. O lea na lipotia mai sa i ai se alii sa faanofoesea na malaga atu i Samoa, 21 aso e tatau ona faanofoesea ai. Ia, ae ua le lava kaka le lava, ia, ai se miliona na tau alu lava e tau nanati foi lele e tala mai i tua le Western Union. Ia, ae ua alu atu ai ma le tulaga foi lele le tatau, e le tatau ona i ai e le i uma aso, ia, ma masalomia ai le ono te i ua tupu ai se faamai ia tatou. Ae mafai ona e saunoa lau Afioga i le tulaga lea? Faafetai Asiata, o le matua lagona pei lava o le faalogona i ina i le itu lena i le tagata o le tatou nuu. Faatoa lagona le faanoanoa ma le le fiafia i le tagata lea i lana mea lea ua fai. Ma o tatou i nei e leai se faamai ua oo mai i ai. Ae o le mafuaaga, e ui lava e le i i ai se faamai i inei, o lo o onosai lava le tatou atunuu. Ia, ua leva foi ona fia o atu i Niu Sila, ua leva ona fia fai tulaga foi ia, tatala le tele o tapu ma saʻi. A o lo o onosai lava ma tausisi i le tulaga lea ia puipuia si o tatou atunuu. Leaga sa tatou omai i le 1918 i ituaiga mea faapea. Tatou te le manao la e toe tupu. Ia a lea la o le tagata tonu lava lea e mafai ona ono pipisi mai ai le faamai, aua tatou te le iloa, o ia sa i sa i ina i le mea o lo o maua ai le, o lo o pisi ai le faamai. Ma o le puipuiga lea o lea e taumafai ai tatou o le oo mai ona tuuesea lea e 21 aso e le tatau ona oo mai ai i le mea o lo o i ai le atunuu lautele. Ia a lea ua le usitaia le tulaga lea. A faapea la o ia lea i le tulaga foi lea o lo o feaveaia le siama, e pei o isi tagata lea e mafai ona e faaveaia le siama ae le aliali mai ni tulaga o le mai. Ua mautinoa la o ia le a sau faapipisi le faamai i ni le atunuu. Ma o le mea lea e lagona ai le faanoanoa, o lea e onosai le tatou atunuu i tapu ia e i ai, e ui ai e le o i ai se faamai. A o le talitonuga, ia malupuipuia Samoa. Ia a o lea la ua fai e lenei tagata ia le tulaga e lamatia ai le saogalemu lea. Atonu e manatu mama i ai o ia, a o se mea e mamafa i le toatele o le atunuu, aemaise lava la e le pei o tatou i Niu Sila e tele ia falemai ma tupe e mafai pe a pipisi le faamai. A pipisi le faamai lenei i Samoa, e le lava a tatou falemai ma tatou tagata alii ma tamaitai fomai e foi e taumafai e titina ia le faamai pe a pipisi mai. Ma le faanoanoaga tele, ia, ua pei lava ona e saunoa muamua, o matou ua leva ona fia asiasi atu i sa i ai le fiafia foi na ua fai matou tui faapea la e toeitiiti masalo po o Novema po o te, ia ae sau loa le Delta ia lea la ua tatou toe poloka ua le iloa nei la se vaitau e toe tilotilo ai i lea tulaga. A o le faanoanoaga tele lea Asiata, o le le faanoanoa ona o le mama, mama i le tagata lea ia le tulaga lea na ia faia a o se mea e matuia. Faamatala i le tilotilo a le Matagaluega ma le vaavaai i le saogalemu, ae aua e le o se mea foi lele e taaloalo i ai se isi. E ono i ai se tulaga o se moliaga e faia i lea uso po o lea taulealea foi lele tulou se suafa o lo o matai ai. O le tulaga lea Asiata, aua o lea foi e mamafa sala o le Tulafono, e mafai ona sala e oo atu i le $5,000 le sala mo le tulaga lea. Ma o le tulaga lena e tilotilo foi i ai le Matagaluega, i le lē amanaia e tagata lea o le Tulafono, a o le fai foi ma faataitaiga i isi tagata, e ui ina leai se faamai i Samoa, ae le o fai le mea lea o se tulaga foi le manao e talokaloka galo. A la na fai, o le puipui ia aua ne i oo mai i totonu o Samoa. Ia, a o lea la a la pei se tulaga foi lea pei e manatu mama i ai nisi, aemaise lava la i latou ia lea na malaga mai fafo lea e manaomia ai le 21 aso o toesea mai i aiga se i uma le 21 aso. Malo faafetai. Ioe, ou te iloa foi o lea sa ripotia le vave ona faataalisi atu i ai ia le tou auaunaga ma le Matagaluega ina ia tapunia ia le fale auaunaga lea, le faletupe lea ma se i tau kilini ma tulaga faapena. E ui o lea na faaalia se finagalo o le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Take Naseri, ua uma ona fai sona siaki i Faleolo le taulealea lea, ma e le o i ai se faamaoniaga o se aafia. Ia, peitai, ia, o tatou e i ai lava le tulaga maaleale lena ma vaega o le puipuiga e le ula i ai se tasi. Ia, ae faafetai foi i le tou Matagaluega aemaise o le auaunaga i le vave ona respond agai i ai. Ae o le a ta see mai se o lau polokalame, e tele ina ou tuu le avanoa i nai o tatou tagata e faafesili mai. Ia, pe i ai ni vaega foi e toe faafesiligia. Ae te iloa lau Afioga, toeitiiti faa-20 ona sau le fesili lenei a le mamalu o le atunuu. Ia, o le a ou tago lava e faaleo atu, e ui i lou le fia manao ou te faaleoina, ia, ae o le a avatu ia i fai ma ou lape faapea mai lea o le au faafofoga, se o fai mai foi e aumai fesili, a o lea lava e le o fesili ai ia Asiata ia i le Afioga i le Minisita. O i ai ea alii se tano o eli mai o i Afiamalu alii se i tau i Apia? Ua matua tumu ai lau messenger i le tatou Blue TV ia i latou o lo o melimeli mai fai mai, Asiata faamolemole o lea ua tapue mai ata, o lea e i ai Saiga ia e faia le tano lenei e alu atu i uta i Afiamalu e tai. Faamolemole lau Afioga. Asiata, O le tala sao lava, e leai se tano o lo o, o lo, o lo o elia mai i Afiamalu e oo mai i Apia nei po o aafia ai ni, ni saiga foi lea i se tulaga foi lea masalomia, po o le a se mafuaaga o nei tala. A na i ai se tulaga faapena, ia ua leva ona gaoioi le tatou Matagaluega. Ui ua tulaga faapea ae tago e eli i mea faapea. E manaomia faatagaga Matagaluega eseese o le Malo. Ma e manaomia foi la lau tausisi i Tulafono, aua a eli atu lau tano o le a sua lalo o le fanua o le isi tagata. O i olo foi tatou o le mea lea e vevesi ai tatou Samoa, le tasi lea mea e tapu ia tatou, aua le loto tuaoi ma sii tuaoi aua a e sii tuaoi i lalo o le tano, ia e te aafia ai foi. Ma o le tulaga lea, e leai se tanu, a na i ai se tanu, ua leva ona o tatou leoleo e sue po o ai le tagata lea e elia, a o le a le mafuaaga. Ae na ou tali ai i le toatele o nisi o le tatou polokalame na tea nei na ou fai atu, ia ae afai foi o eli, ia ou te fiafia la vave ai na ou vave taunuu i Apia matou ia omai mai tua. O le, a na faapea ka mai o le tano lea e eli i le mauga lea a tatou vaea e kolosi atu lea i Faleata i sau i totonu o le vai i le le oo mai lea taufusi e alu atu i le isi itu lea a matou tai i i le Cross Island Road. Ai, o le matua manaia lava le tatou tano aua o lea o le a vave ai le aua ua tele le poloka o taavale. Ia ae leai, e leai se tano o eli mai Tiavi e sau i i Apia po o se mea e alu i se isi itu o le tatou atunuu. E le o i ai foi, e le o e le o aafia foi faapea o se tulaga o se mea gagā le au la nai tagata Saina la e fai ai. E, a na i ai se tulaga faapena, ua leva ona oo i ai tatou leoleo e suesue. Ia malo faafetai. Ia, ou te talitonu ai foi o le a taofi ai loa i i ni toe fesili mai nisi i lea fesili. Lea ua saunoa le Afioga i le Minisita e leai ma se tano, ia aua leaga e oso ai ma le isi toeaina i lona fanua, e vevesi ai ma le mea lea ua saunoa le Afioga i le Minisita. Na o le toe tasi lava lau faafesili lea e tamei loa e faasiui le ta talanoaga i tapenaga mo le tou Matagaluega mo le faiga palota aemaise o nisi o vaega o lau Matagaluega. O le a sina update o le tatou Nafanua? Ua tau ua tau moumou malie atu lava se tatou Nafanua ma le tulaga na, na i ai? O la, ua, na taunuu le vaa i, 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 i Australia. O le tulaga la la e, la e na le mafai na fai, o le tulaga foi e avatu le vaa sa i ai lava ia nai foi lea diesel i totonu o le, o le vaa. Sa le mafai la ona o i totonu ia le vaega foi lea a le customs i tulaga masani e tatau lava ona ulufale customs e, e moi lava o le vaa a leoleo a tatou ae tatau lava ona mea, mea o le tulafono ia e, e tatau ona o i totonu e siaki le vaa. Peitai la, e le mafai ona faatino le tulaga lena i le vaiaso lea na tea nei, ona e, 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 a foi e, e test atu e latou le ia fumes foi i totonu o le, o le vaa, o lo o fai si maualuga mo se, mo se asiasiga. O lea la sa faatino ai se galuega foi lea e pamu le ea i totonu e tau faaalu ai i fafo ia le, ia, ia fumes. O la la e faatali e kilia loa la le vaa ona mafai loa lea ona o ia le, ia le customs i totonu e, e asiasia le vaa, ma o atu ai foi la ma le, ma le, ma le vaega lea ua, ua, ua faatoai ai e le Malo o Ausetalia e siakiina le vaa. Po o le a le tulaga e i ai pe mafai ona toe repair le vaa pe, pe leai. O le, o le tilotilo i ai masalo po o se isi 2 i le 3 vaiaso, faatoa pe 4 foi vaiaso, faatoa maua mai se tala i le pe a kilia lea ua mafai ona asiasia totonu o le vaa, maua mai se tala po o le a le tulaga i le vaa pe mafai ona toe faaleleia po o pe leai. Ia, a o le a le tulaga e i ai, ou te iloa e umi se taimi e ma galuega foi e gaoioia ai ia i ai o lo o i Ausetalia i le tagai foi lea i le vaa a faapea e toe fai, ia, e tele se galuega e alu ai, e le o se taimi vave e a foi e faatino ai lea galuega. O le tala fiafia Asiata i le tulaga lea leaga e taua tele le tatou vaa lea i le tulaga foi ia le omai o vaega ia mai fafo fagota o le tatou ogasami. O le popolega lea le o se tatou vaa o le o le omai o vaa ia fagota ia fagota sese le tatou ogasami. Peitai la o le tala fiafia o la e fesoasoani mai le Malo o Amerika, le Malo o Falani foi, ia ma tatou uso foi i Tutuila e fesoasoani mai i le vaavaaiga lea o le o le tatou gataifale, ia aua ne i tupu le tulaga lea o le omai o le au fagota ia e faasaina i totonu o le tatou ogasami fagota o tatou. Malo faafetai. Lau Afioga Faualo, a o ta i ai i le vailiu lea, ou te le iloa pe na e faamapuea ma faamanino se tulaga ia po o ua maua foi. Ae na ona ou toe faafesili vave atu lava lau Afioga, ua tau ataata mai se suesuega i le mafuaaga tonu na paulia ai se tatou vaa ona e le i faamaninoa i luga o lau ia lava polokalame lau Afioga faamolemole. Asiata sa i ai le le suesuega foi lea a le matou Matagaluega. Ia lea la ua to'a la le matou suesuega aua lea ua i ai le loia le na aveina le vaa. Ma lea la ua faatali lea ua taofia uma lea ua fai moliaga ma tulaga faapena. O lea foi la ua tagai le loia ma le tulaga masani a i ai loa loia, ia ua faasa mai e tulaga masani. Ua fai mai le loia a le ua molia, ia tou te le toe, tou te le talanoa i lau client. Tatou fetaui i le faamasinoga o le tatou mataupu, suesuega po o ai e sao a o ai e sese. Ia o le tulaga la lea ua i ai, ae le taofia ai la o lea e fuafua i ai o lo o faamaea mai le suesuega a le a le Ministry of Transport. Ia o le Ministry of Transport e vaai le aotelega foi lea i le mea na tupu mai ma le faalavelave. E le tilotilo tele latou foi lea i le se fault ma apportion le fault i se tagata. O le suesuega la lea e patino i leoleo le suesuega lea, ae faatoa maua le tulaga sao o le tulaga lea pe a uma le tatou faamasinoga o le mataupu lea, aua la ua fai mai le tamaitai loia o lo o tulai mo leo na aveina le vaa, e manao e tetee lana ia le na aveina le vaa i moliaga uma ia e molia atu ai. Ia ma faatoa iloa la le tulaga lea pe a uma ona fai le suesuega o le mataupu lea. Malo faafetai i lau Afioga mo lea vaega. O le a taame'i i le vaega o le faiga palota ma le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota o lo o i lalo foi o le Matagaluega. O le a se tala mai i tapenaga lea ua mautu le aso ia ma tapenaga o le faiga palota. O le silasila lava ia lau Afioga i le Minisita, o le a tulaga mai i se tulaga faigofie, o le a se isi vaega foi lele, se game plan ua i ai, ese mai foi i le faatautaiga sa i ai le palota tele, po o lo o folau lava i le ape foe lea tapenaga? O la e folau ai fuafuaga pei ona i ai i le palota tele, vagana ai nai suiga. O le tulaga foi lea sa matou oo atu ma fai faailoa i itumalo taitasi ia sa fai faiga palota. E toe faaauau la ia le tulaga lea. Pau le tulaga lea e i ai ua e le toe i ai le tulaga foi lea i faaaloaloga faaleaganuu sa i ai. Ia ona o lea foi e tulai mai faamasinoga na tupu atu nei, ia tatou a fai mai loa le faamasinoga o le Tulafono lea, ia savali loa i luga o le laina, pei o le taimi muamua atu, ia lea sa fai lava foi lele ae le i maoti ia folasaga a le faamasinoga. O se suiga laitiiti la lena o le tulaga ua taofi ia faaaloaloga foi mea taumafa ma mea faapena. Ia ae e oo atu lava i itumalo uma ia e 7 le toe fai ai faiga palota laiti, e fai ai la matou faailoa mo sui foi la o mo le tatou Vaega Faaupufai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o le ma o lo o matou mataituina ma o se tauvaga foi e lelei o lelei lava le faalogona i ai. E le faigofie Asiata, ona la e te silafia foi, silafia e le mamalu o le atunuu, o lea e tauva i itumalo foi ia ua leva ona uumau faapenei e le HRPP itumalo ia. Ia pei la o matou le o atu e lui mai foi e se'i mai le talitā lea i itumalo ia. Malo faafetai. Ou te iloa ua e taua le i lau laina mulimuli lea, ia aua ou te iloa o ou faiva ia o le se'i talita. Ioe. Lau Afioga i le Minisita. Ae o le vailiu lea ua ou toe manatua mai o e saunoa i tulaga ia o tapenaga mo faiga palota aemaise foi o le taofia mai o tulaga ia i faaaloaloga. O le a se taoto mai ai o tulaga sa o finagalo i le vaega foi lea o le ava faatali ma tulaga pei fai mai isi o le faatosina le faiga o lena mea e tatau ona aafia i le Tulafono. Ua tau toe i ai se teuteuga o le vailiu lea pe a faapea e tou te taunuu atu ae fai le faa-Samoa masani lava ia o le usu a le itumalo ma le nuu. Ua tau i ai se liuliuga o lea vaega lau Afioga? O lo o manino mai le Tulafono, i le faaiuga o le Faamasinoga fai, o la e fai mai le Tulafono ia o faaaloaloga masani lava, tu ma le aganuu faa-Samoa masani, e leai se mea o leaga i le taimi lea o faiga palota. Pau le mea la e manino mai le Faamasinoga, e i ai le tulaga foi lea, e i ai lava le fua foi lea, e le o se fua maoti foi, tamau foi lea, se laina. Pau le mea la e fai mai le Faamasinoga, e i ai lava le mea talafeagai, e i ai le mea talafeagai. Ia, a ou faaupua la faapea, ia tatou atu o le mea masani lava i tu ma aga faapea o le $3,000 le pasese, po o le a le faaaloaloga faapea i ai, ia o lena. Ae a o atu la ave le tulaga foi, $100,000 le tupe lea ua ave i le mea lea. O lena la le tau atagia mai le mai, o le talafeagai, e le o se faa-Samoa le mea lena, o le faatosina le mea lena. Ae a ave lava le mea a faapea o le tu ma le aga masani lava i le nuu lea o le 3,000 le pasese, ia e le o se, i le vaai a le Tulafono e le o aafia ai le aganuu i lea tulaga. Pau le mea lea matou te suia foi o le taumafai e faamama i le taimi lenei. O lea lava na savavali foi le tatou Vaega Faaupufai i le tulaga foi taumafai faafesoasoani faamama i le atunuu, le oo mai foi i taumafai e tuutuu i lalo le tau o le vai ma le tau o le eletise. O le tulaga foi lea tilotilo i ai, e fai foi si tigaina o nai itumalo foi lea i faaaloaloga faapea, ia o lea la ua fautua i ai, faamolemole tatou e lava i le faguvai ma le niu, ia e le umi foi ni a tatou feiloaiga foi lea, o lea ua manino le tauvaga lea e i ai e 7 nofoa. Ia o lea e taumafai foi e tulituli le taimi leaga e laitiiti le taimi lea e avanoa e oo atu ai i le faiga, e le pei o le mea sa i ai muamua e 3 masina o fai le tatou savaliga lea i le faalauiloa. Ia o lea la ua fai si puupuu o le taimi lea e i ai i le taimi lenei. Ae o lo o tapena foi o Laauli lea e Taitaifono ia matou i le matou komiti lea i le faiga o faiga palota laiti, e tagai lava ia Laauli o le faiva lea, o le flavor lea o Laauli o le mea lea. Ia, faafetai i lau Afioga. Pau lava le tuualalo, i te i foi ua aiaina foi e nisi faapea o le faatosina le niu, i le tatou le tufa atu o le vai i le niu, ia, ae te foi faapea ua alaga ua oo lava i le faguvai foi lele, ia ua lavea ai i le faatosina. Ia, ae te i ua tufa ae ma niu o la e fua i luga e le o alu ai ni tupe, ia, ae ui o lea. O lau faafesili mulimuli ona lafo atu lea o le avanoa e faamaea mai foi i se saunoaga po o nisi o vaega e te finagalo. O lea e i ai se tasi o malu o le Malo, o lea o le a sauni i le luiina o le o nofoa mai se tasi o itumalo a Falealili 2. Ia, lea na matauina foi sa i tautua i le auaunaga. O le a se lagona o lau lava Afioga i le Minisita pe a faapea e aga faapea sa o le toatele o au, ia tau ia i le tauga lauaitele, o au alo ma tama fanau a lau Matagaluega e pei e umaega e alavaa agai i le tulaga lea o se nofoa i Tiafau. O le a se lagona o lau Afioga i le Minisita, ia le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono lea e tauva mai, ia manino lava foi le auaunaga a le malu o le Malo. Asiata, ia au a ia i ou talitonuga o se mea lelei. Ia alo ma fanau a le atunuu foi i le auaunaga a leoleo ae o foi le tauva faasui tauva mo le Palemene. Ona o le tele foi ia o le latou sao ma le latou malamalama ma le tomai i le auaunaga faaleoleo, ua vaai foi latou i le faatinoga foi o tiute ma auaunaga, e tele le latou malamalama e fesoasoani i le fausiaina o tatou Tulafono, ia ma le atinaeina o le tatou atunuu. O se misiputaga e te au, ou te fiafia i lou vaai atu e le gata i leoleo, a o le toatele, i isi foi lava auaunaga, ia faapea foi ia, pei la o le Vaega Faaupufai lea a tatou i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le faapito foi ni tagata foi lea matou ia na iu mai Universite ma o le aufaifaiva, o le aufaifaatoaga, o le aufaimoa, o le aufaipasi, e matou te foi across the board, o le tele o le mixture foi lea o tagata ma auaunaga eseese, o lea ua matou galulue. Ma o le tele foi lea o le malamalama i le manaomiaga o le auaunaga ia Samoa atoa. Aua o Samoa atoa tusa o le reflection lea o Samoa atoa, mai lava i e na aoga Iunivesite e tau i lalo i e o lo o tausinuu, ia o fai faatoaga. O i ina foi la e te mua mai le mauoa i mafaufauga i mea o lo o manaomia e tagata, ma mafaufauga o tagata i mea latou te manaomia. Aua e te nofo lava ma si ou faafia poto i Apia faapea e mafai ona e solve ina le problem i o i Falealupo, ae omai le au Falealupo, ia e ese foi le matou vaai i le mea e tatau ona fai ia matou. O i ina la e tele o le aoga o le mea lea o le toatele foi o tagata eseese e tauva e omai e o i faiga upufai e taitai ma atinae le tatou atunuu. O se manatu vaivai lea Asiata. Malo faafetai. Ia, a lafo atu e i ai se vaega e te faamatafi mai ma faamaea mai le ta faatalanoaga mo lenei aso. Tofi se isi vaega e te fia saunoa ai lau Afioga i le Minisita? Leai, Asiata, leai, faafetai tele lava mo le avanoa. Na o le pau lava le mea toe fia faamalulu atu i le tatou atunuu foi i le polokalame foi ma le aumaimoa i lau faalauiloa ma lenei polokalame matagofie. E faamalulu mo le vaiaso na tea nei ua tuai ona logo atu oe i le tulaga ua tuai ona uma le fono na ou alu i ai. Ae momoli atu lava le faafetai Asiata, e matautia le mea na matou vaai matou i ai nei i le alofa ma le agalelei o le tatou atunuu mai fafo i le taimi o le faiga o le lotu o tamaiti. Matua tutumu matou fale ia Western Union ma fale. O i la i le vaega o le taulaga lea matou te i le mea foi lea sa i ai le lea i ai nei le Development Bank i lalo o le Western Union, o le pito i uta o le fale a le NPF. e i ai le Digicel, aua ua, o le Digicel foi ua fai foi le latou lala e fai mai ai faamomoli. Ua poloka uma le itu i tai, ua leai se mea o le tumu o le Western, poloka le pito i uta. Ia, faafetai le agalofa ma le agalelei mai le tatou atunuu i fafo, i nai o tatou aiga foi nei lima vaivai o i ai. Malo lava le tautua, malo le vaai mai ia Samoa. Ia faamanuia tele le Atua i le agalofa ma le agalelei o le tatou atunuu. Alofagia foi, faafetai atu Asiata mo lenei avanoa, ta faatalatalanoa atili lava, po o a taimi e te finagalo e ta te fai se ta talanoaga, ia logo mai lava, o le a ta fetuunai i se taimi talafeagai mo lenei auaunaga matagofie ma lenei avanoa matagofie. Ia, malo, momoli atu foi le agaga faafetai tele i lau Afioga i le talisapaia foi. Ia, ou te iloa foi o lea ua manaia le ta folau i le aso, aso Tofi. Ia, aua o lea ua see mai le sa o le tofa i le atunuu i le aso Lua. Ia, o le Afioga i le Taitaifono po o le Afioga i le Minisita o Faatoaga i le aso Lua ananafi. Ia, e ui foi ina le i maua mai ona ua kolosi tonu le itumalo o Safata i le faatalanoaga i le aso ananafi, ia e le afaina. Ia, a o lau Afioga i Aso Tofi. Ui o lea, ia, momoli atu le faafetai tele. Ou te iloa o lo o tele tuatuanoa aemaise foi o tulaga i galuega, ia, a ua faavagavaga lava lou taimi ia, mo le faatalaula atu aua foi sou finagalo i luga o le tatou polokalame i le Blue TV po o le Moana TV, aemaise o le tautai ae. Alofagia e le Atua lou alofaiva aemaise foi o le tu ai i le foe aua le Matagaluega. Ia leaga o le Matagaluega e se tamai, a i ai se sasi e upuia, ia ae a lelei foi, o le matua viiviiga lava foi i le Matagaluega. Ia maua lou finagalo, maua foi le soifua faafualeva. Ta toe fetava'i i le vaiaso fou i le taimi masani pe a tusa ai ma se avanoa e aumai e le Atua. Ae mo lenei taimi, alofa tele atu i lau Afioga ma le aiga aemaise o le Matagaluega ma le Faigamalo. Soifua ma ia manuia. Faafetai Asiata. Soifua ma ia manuia foi le afiafi. Faafetai. Fatu Samoa. Ia, faasoifua ia. Ia, a lena Samoa, malo le soifua maua, ia malo foi le lavapapale, malo foi le faatoatoa le Lilomaiava, ia a o feagai ma le tatou faatalatalanoaga, ia o le matimatiga o se finagalo o le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui, ia ma le auaunaga o le Tinei Mu. Ia manatua, ia e ave lava tatou fesili o lenei aso, ia o fesili lava foi o mea ua tutupu mai i lenei vaiaso, ia aemaise lava foi le maula lea na sola i tua e alu e tala lana tupe. Ioe, ou te ata, ioe, ou te ata, ae ua matuai lagona lava lou loto alofa i ai. Ia, ui o lea, tatou taufai tatalo faatasi, ia aua ne i mapuna pe manu ai, ia se tulaga foi lele e ono satia ai ia le filemu ma le saogalemu tauleleia o si o tatou atunuu o Samoa ia, i lenei faamai pagatia ua feagai nei ma i tatou. Ia, le Afioga ia Faualo Lefau Harry Schuster, ia, o le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Saogalemu mo Samoa, Falepuipui, Tineimu aemaise foi le Matagaluega o Leoleo. Ia, mo outou ua pale mai luga o le tatou polokalame, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, e te fai lava e oe lau faatofalaiga e tusa ai o nisi o tali sa faailoa mai e le Afioga i le Minisita. Ioe, manaia tele le finagalo o le Minisita i tulaga foi o tapenaga mo le faiga palota. Manaia le latou tapenaga a le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le mea foi lea Samoa, ave lau faatuatuaga, ave lau faatuatuaga ia i le Matagaluega, ia aemaise foi o alii ma tamaitai malu o le Malo. E ui lava i le tulaga lea sa satia mai ai ia le auaunaga a se tasi o sinia leoleo lea foi sa faaalia i le finagalo ma le faamaninoga e le Afioga i le Minisita. Peitai, aua ne i aafia fua ia le suauu manogi lelei. Ioe, aua ne i aafia ma satia fua le auaunaga matagofie o le auaunaga lelei a alii ma tamaitai malu o le Malo i Samoa. Ia ona o se tagata foi se tasi. Ioe, ia, ia la aveifo lava tatou ia i lenei taimi mai uka, 30 sene aga. Ioe, na satia ai foi lana auaunaga o se soo o Iesu. Ia e faapena lava foi, e i ai le sasi ia, i savaliga, peitai, e aoga foi mea tutupu, ia e toe autalu ma toe fotuai ai foi ia le mafaufau. Ou te iloa foi e oo foi i le alii lea lea na alu i tua. Ia aua ou te iloa, o lea na tau mama mai lou mafaufau ina ua faaalia le finagalo o le Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ma ia faamaonia ai e le o aafia i se faamai. E le i, tusa ua uma ona fai le test a le alii lea, aua manatua e taunuu atu loa i latou lea e taunuu, ia fai lau siaki ea po o le aso lava lena pe 2 ni aso, 3 ni aso po o le a le tulaga e i ai. Fai mai la e negative. Ia, na pau la lena o le vaega na tau nofo mama ai ia lota mafaufau. A o le upu moni, ua tau, ia e sao lava lea tala, e te nofo lava i inei po o fea lava, a o lou loto lava o le loto alofa mo Samoa. O le upu moni lava lena. A na ou faitau atu lava ma ua sau le tala ua pa mai Samoa le sola a le ula lea i tua e alu e tala lana tupe, a o lea na faanofoesea. Oh, se pei lava o la ua pipisi le faamai i Samoa. Ioe. Ia, o tulaga faapena, ia e le tatau ona, ae tautuana ma outou, aemaise lava outou foi lea, lea na galuega faavaitaimi, tulou lava foi ua taua. Ia, faamolemole. Se a faapea o lena ua toe foi i Samoa ma tulaga, ou te iloa foi lou lagona na i ai o la e i ai lou mafaufau faapea, e, se o lea e negative, o lea ou te negative e leai se faamai. Aua ou te iloa o le mafaufauga, e pau lava lena o le mea e te alofaga ai, ma le lona lua, ua matuai taua lava le tupe lenei pei e foliga mai foi na o le a le avea i tua, o le a ave se isi e faafalepuipui. O le ituaiga tulaga faapena e tilotilo i ai. Ia ua ala ai ona e tili alualu lava e te tau alu e tala lenei tupe, ia ae galo ia oe ona e seu le manu, ia ae seu silasila, a. Aua a taulu taulu nei ma pei e, a, ae a ono sau ai la faapea ua pisia ma tatou i le faamai, o le a la lau mea o le a fai? A, oe lena lea na e alu i tua. E sau la lau tupe lena na e naunau i ai e totogi ma tava ia le toatele o i latou le mamalu o le atunuu o le a ono pisia pe a tulaga faapena. Ia na ona avatu e te, a, e te popo manoo ma oe ma e nofonofo foi lele ma e mafaufau i ai. Ia aua le toe faia na ituaiga mea se na uma foi atu nei po o le la ea tausaga na vaovaogata ai foi le Ioe, o lea ua ou toe manatua ai foi. Ia na i ai foi le case faapea, pei lava o se faafeagaiga ea foi lea na, lea na sau foi ua vaovaogata i o i le quarantine i le tina o le aiga la e faanofoesea. Se o outou, o le matuai ou le ofo lava i mea e fai mai e outou i Samoa. Ui o lea, ia, tatou foi ia, mau le toovae Samoa, aua foi tatou te tau le pua ma lafo ma tulaga faapena, tatou taufai tatalo, aua ne i i ai se tua patatua e tupu ona o le faatamala. Faatalofa i le toatele o outou luga o le tatou polokalame, ia, si ou uso ia Tagaloa Joseph Afa, aemaise foi o Tea Tauti, po o Tauati, sorry, Williams, le mafuta mai luga o le polokalame, si ou tuafafine ia Rhonda Wright, malo le mafuta mai, malo le faatoatoa, Vincent and Waina Sefo, ia, pea foi la le uso ia Ronnie Tuli Tuigamala, malo le mafuta mai uso, ia, le gata i lea, ia, o Aunty Avea, au Peseta, malo, aemaise foi, ia, o le tautoga, le fetalaiga ia Laulu, ia, po o le susuga foi ia Sua, ioe, i lenei vaega o le afiafi Maopu Nafanua, malo le mafuta mai, malo le faatoatoa, Taisisi, ia, aemaise o le tautoga, Fata Tamati le lua ma outou uma lava i luga o le tatou polokalame. Faafetai le mafuta mai, malo le faatoatoa, malo foi le onosai i le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono la Mauta Faaloua, malo lava le onosai, malo le mafuta mai. Momoli foi alofaaga i le tofa ia Vaoliko, ia, Iele la e mafuta mai, ou te iloa po o i Sataua, ia le tou malaga, ia aemaise foi o le uso ia Matiu Iliafi, faapea foi ia le tuafafine Sologa ma Taueu ma outou uma, ia momoli foi alofaaga i le tuafafine ia Va Faaulu, aemaise foi ia o le tautoga le fetalaiga ia Fagalilo. Ioe, malo lava le mafuta mai, ia ma outou uma lava, ia lea i luga o le tatou polokalame. Meia Faalavai, ia, ma le mafutaga i lenei vaega o le afiafi, le gata i lea Uailina o Upu, malo lava le onosai uso, malo le faatoatoa. Momoli foi alofaaga o le polokalame ia Meki Palauni Sikione, watching from American Samoa, o le motu o fiafiaga. Malo lava le faatoatoa ia te outou i lenei taimi o le afiafi, ia faapea foi le tuafafine ia Mati le Pule. Ia, ma le toatele lava. Momoli foi ou alofaaga faapitoa, oi, ngai au o lo o miki lava ia sa mafuta mai foi i, ioe, o lo o miki nei, o tagata o le matutua ia, a o pei ni, pei ni sitaili ni tamai tene. Tina ia Eseta ma si ou tina ia Fealofani. Oh, ka fio la e, le eva mai luga o le YouTube, momoli atu ou alofaaga. Ua tatou vaai la, o tagata nei, ua savali le tai 80 tausaga. Malelega a le Malietoa. Ia tagata nei le, ioe, o lau tama o koe igoa Vaipua. A ua ou te i le vili mai o nai au felegi ei. Fai mai o la e latou te mafuta i luga o le YouTube, ou faapea, oi ka fio la e. Ioe, o le YouTube e tele mo le au tupulaga foi lele. Ia, a o le o kamailima o nai loo manatua ia i luga, oh, ia ua sau i luga o le YouTube. Ui o lea, mo le alofaga o Asiata ma le polokalame a le Tautai Ae aemaise foi o le Blue TV ma outou uma, aua tou te soona feoai, ioe, i te i foi ua satia outou e Delta. Ia ona vave atu lea o si loomatua a o lo o tatou i ai foi ia i le tau tinei o lenei faamai. Manatu, le aso a taeao le tatou polokalame faaiu ma le tautua faaiu, ia o lau malo masani lava foi i le aso Faraile, se i vagana ua oso faai'a o le fau, ia se tulaga foi i le afioga i le Taitaifono, a o lau malo lava i le aso taeao o le afioga ia Vui. Ioe, masina mua. Ia, i le aso a taeao, ia, e taualuga ai foi ia le polokalame a le tatou Tautai Ae, ia, aemaise foi o le Blue TV ma lana auaunaga. Ia, o le tatou polokalame lea, i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele le mafuta mai, faafetai foi ia, i le faafofogafogaaga i lenei vaega o le afiafi. E i ai foi se lamaga ua le tautamalii, ia, o lena foi na maea ona faapoipoi lilia le afioga i le Minisita. Matua lava oe Samoa, matua upu oe i lo tatou va. Ioe, afai foi ua le tautamalii lau faafogafogaaga ua paopapa, ia, lafo i fogavaa tele, faafoi mai lava i le polokalame, ia ma le latou auaunaga a o la moomooga faalupe o le eleele naumati, ia, e tau sousei aua lenei aso, ia, aemaise foi o le auaunaga, ia, e tua i ai le vaivai mai galuega, ia le gata i lea o le logo pueliina, nisi o mea o lo o tutupu, ia, ia matou i Niu Sila nei, aemaise foi o le tafa o le kelope. Faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi, aua liitia e le Atua tatou fetapai i le taimi lava foi lenei i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, alofa tele atu ma outou Samoa, soifua ma ia manuia. Talofa voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe. And my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight here to Farmer Joe to do my shopping. O le isi tulaga pito sili o le taua, o le lafo mai o le pepa tala oloa, ona faaaoga lea e faatau ai oloa e aoga mo le aiga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here, then this is the perfect way. Mai ai le Aso Sa, suiga fua e tau ai le isi Aso Sa. Fiafia foi e sau e molimauina lenei foi auaunaga fou e ala mai le Talofa Voucher. I lau alu e faatau ma mea te manao ai i le voucher. Tai mo le Talofa Voucher, ua maua le apasusi o si ou afine. So o se faleoloa faigofie, aemaise le te fealuai ma lau telefoni taimi uma. Ae lo le lafo mai o le cash, ona inu ai lea o le tamā o le aiga. Ua faafetai atu lava le Talofa Voucher mo lenei foi auaunaga fou, faafetai. Faamalo lava le taumafai. Faafetai Talofa Voucher. Teki Talofa Voucher. O le faamama-avega lenei mai le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa, a o tapunia ai ofisa mo le 4 vaiaso. Faaaoga nei loa lana auaunaga fou ua taua o le Direct Transfer. Afai ua i ai sau membership card ma e faaaogaina le internet banking, o le matuai faigofie lava. Na o le tiposi mai lava o lau seleni i le matou account, ona faatino lea o le lafoina o lau seleni mo aiga i Samoa. E i ai aiaiga e tatau ona faamalieina. Mo nisi faamatalaga i lenei auaunaga fou, valaau le telefoni o 800 000 166 po o le 276 7974, pe text mai foi lou suafa i le 830. Tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lou sa, aua la e te poli, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless.